Khulumkha, joto nai tongnai tinini chini deshni 79 tomo eba phil 70 chukuk. O salno rwgwi TSU, TYF, DYFI, SFI, Khet Mojur Union tai Krishok Sabha o soita songothon Chhatro Jubo Bhabono protek bosor palaimani hai tini bo palai tongo. O salo chwng TSU tei TYF ni pokho theke hasteni joto tong kwchang lukurokno khulumung hamjakmung yapharo. Chwng tini deshni 79 tomo Swadhinota Divos palon khlai thangwi tongo. Omo hai salo chini deshno dirgho prai 200 bosor British sason suson ni theke mukto rwna bagwi jara lorai khlailangnai o netarokno, obo hai bir juddarokno, borno chwng tini muitu khlaio. Tei tini hai salo obono bo chwng muitu manhoro je swadhinota juddarok je deshni netritworok chini hano phiyokna bagwi British ni birudde lorai khlaikha, thwi rwlangkha, boni atto bolidan rwlangkha. Imang nukmani desh, jati, dhormo, borno nirbisheshe soman bhabe naithotok, nukthotok, tongthotok khai tongnani. Phiyaba tinini bortoman Bharat, boni a imang tabuk phano puron wngya. Deshni bibhinno khetro o sasok gusti tabuk dhormoni bumungwi rajniti, jatini bumungwi rajniti, jat patni bumungwi rajniti, omo hai bibed sampradayik sursurimulok rajniti ni bisingtwi borokno bibajon khlaimani chwng nugwi tongo. O jagao deshni sunagorik, uansuknai kwrwng, tong kwchang tongnai lukurok, borokni bwkhago chini kwcharmung. Omo hai imang chini deshni rashtra nayokrok, deshno swadhinota andolon khlaiwi chini deshno mukti rwnairok, swadhinota tubunairok imang nukmani ya. Songbidan tini lunthoto, songbidano totra sebwi dom laitwi laitwi tonijak. Chini bortoman je rashtra nayok chwng nugwi tongo. Tamo khlaiwi deshni bisingo tungphla phla poribesh toiri khlaiman. Deshni bisingo bahai khlaiwi chini jotogulo sorkari protisthan, abro besorkarini yapharo, yago yapharwi besorkarikoron khlaiwi jubokni kormosongsthanno teibo bahai khe sujog komi riman. Krishokni, shromikni odhikarno bahai khe teibo swklwgwi man. Chwng hai adibasi indigenous bororokni bagwi je odhikar, a odhikarno bahai khe teibo swklwgwi man. Aboni chaitokmung, aboni sorojontro rashtra nayokrokni bisingtwi, tabukni bortoman rashtra nayokrokni bisingtwi nugwi tongo, rashtra netarokni bisingtwi. Boronto rashtra nayok hwnkhe bul, borok tabuk nijeno dabi khaio rashtra nayok. Phiyaba deshno bibajon khlaina bagwi politics khlai tongo. Tini hai Swadhinota Divos kwthar salo, aboni bagwino jat, dhormo, borno nirbisheshe tong kwchang tongnani o ahoban jotoni bwkhano chwng narwgwi chini kok kisa kwcharmung o jagano mwthakkha, jotono khulumbaikha.